Sisi tunajua kunguru wakina nani. Kitu nawaambia hao ng'oo. Nipe wiper. Munamwaga mukionoria. Unapiga mzee wako, wewe fikira yako iko sawa. Muulize nyumba zikigongwa Syokimau. Wiper. Managi na icanjama cia kiumia. Jitagwo Mwaura wa Wanjiku na maya ni Managi na icanjama cia kiumia. Na kiumia giki reke twarie na atongoria. Wa mbere aratutariria horo wigie ngi. Tuko na inzi, hii dudu inaitwa inzi. Si mnajua inzi? Gine tocioi. Kuna inzi aina mbili. Iriku na iriku. Inzi ile mjinga inakufia kwa choo. Lakini ile inzi ina akili inakufia kwa maziwa. Tunaelewana? Ile inzi mjinga inakufia wapi? Kwa choo. Lakini inzi mzuri ile iko na akili inakufia kwa nani? Kwa maziwa. Nengo tueria. Reke twarie githungu riu. Ndirakiugate ndirathiyo kwaria githungu kaite mwaragiria githungu kimoya akura. Andu akiabu. Haya. Hata ukiongea kizungu mzuri namna gani? Sisi tunasikia wazungu na ndio wanajua Kiingereza kabisa. Lugha ya kizungu ni ya kusema nini? Watu waleria githungu giki yake. No ni uwe aria mathomete makarikia university. Certificate ciandikagwo maritwa mao o hamwe na ma university. Ni atia we guthie na karatathi kandikitwo haria Jomo Kenyatta University of Technology sijui nini na ritwa ria kure printetwo kauti kaundu kahuthu ni Jehova rutite wira wake Ngai wa githemba kiria kiega sawa. Jipigieni makofi baba. Onare matathomete maheo mataro. To nginya ithuothe tuthie university. Ni murajigua? Katika jina la Bwana tutikuiganira. Iragai andu horo ria wa ma. Mahengerekano. Tariu ungienda fundi wa mahiga araringwo 700 muthenya umwe. Njikira ithabu riu mwicho wa mweri. Hau ni tukuremanwo. Njike mathabu mau tutire ndugu. Tuhe kiugo munene. Tondu kiria githukagia binadamu ni gukua ngoro. Jehova ni ndi aroka gukurehera maathani. Nawe ni uiguire kiri uguo wona ta wa lose hope. Ukambiriria kuga ireke nganyue kiria ya huko. Ugeka ati ukahinga kiri uguo na hindi yo Jehova arahura huti gwaku. Ona kuri nao marikitie form 4 na matiri marona handu. Ndukimomererie. Ni njui ni kuma oima form 4 ni unite miaka 2. Tugeciria Jehova ndaramenya. Nyukwa hindi onake aruga ni twendirie tugombe twitu kabogu akone maathani na gatire karona mukambiriria kakuhana ta butarete kia Jehova teho. Don't lose hope. Don't lose hope katika jina la Bwana. Na ndugecirie kunywa dawa ya mbia tondu ni nyuangetwo tondu we need you alive. Mere maundu ni magarurukire ona thimu riu ni ingi. Ni njikaga uguo tondu riu thimu riu tira cia totototo. Riu ireko nywa. Riu ndugetekere kuria tugereire ithuĩ tureherera. Haya. Ati ni murehera. Niki ningi. Tondu hinya wa mbirigo cia maitho ninge tigetekere ninge kuhuhia na nyamu eno ninge thire nduike gitumumu ona ng'ombe athie haria muhaka-ini kuhitwo ndirona ati no ndiki kingi gitigarite sawa baba ndugiturathimithie ugai ni mukuona ciana cianyu yani onginya ndimuhoere maundu mega nigetha githomo giki gicoke gituike ya tuteithia riu kihe mundu ungi mweke nake arie ikarathi no ndinde hani ura ndiraigua ngenete ndiraigua kinya mwiri wakwa kinya ukaigua ta nguita njoya ni gikeno atiriri uyu atanaita njoya we ni wonire ngari iria gukuite arutwo aria mekwaganaga ngumaga bengi ndona ngari rugamite hau habeturu wana kiuma giti gia thutha mwiri tuka amuikarira aruta ngwa amuikarira riu ta muciari woiguire atia ndigwa ta ndaguruka tu ndi muciari ucokire weka atia ni no mbunjugire ndagwa ni mitugo eri kwino andu matiranda stadi warikie kuga mbu uguthia atia ndeta andu moka mamekate abamehingiriria yacho mukore mwe ikuma hau ndahura principal akibirigwe oka ndamwikira ngari twaingatana nayo toka twakinya twera borithi uria kurathie mahingiriria kuhingiria tiro yanyitwa ingirio haha bangira yuma ngari-ini yo I was mad
marakinywa kwa maofitha wa borithi. Hello kijana, tuambie ukweli. We are told that you are kissing one another and you are having sex in the car. True or false? We have the photos. Marare nginya na ndawa cia kurefia. Kijana, wewe ndiye drug baron Kenya hii Umetoka shule gani? Mkuraini secondary. Uliniona nikiongea huko tukiwa na kabado. So you are not listening. You never listen concerning being good conduct. Jitekeria iturekeria hau. Ndire mukenu. Ona ndikuga ene. Nĩ Managi na icanjama cia kiumia. Njĩtagwo Mwaura wa Wanjikũ. Kwĩ maũndũ na hĩ nĩ Managi ma kiumia.